idade 25 ho ai-farina kain iha aldeia Maukale, suku Gariuai, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau. Ba jornalista sira sesta ne'e, Komandante Komandu Polísia Munisípiu Baucau, Superintendente João Sanso Pires, iha nia knaar fatin informa, insidente refere akontese iha loron 23 fulan Setembru tinan ne'e. Inan Maria Lourdes ho idade 60 resin hamutuk ho nia oan Zerelia da Costa Belo ho idade 25 hela iha to'os ida iha uma sorin. Derrepente inan ne'e baku nia oan monu ba rai, maibé parte família la lori ba fasilidade saúde. Nune'e iha loron 25 fulan Setembru meiudia, vítima hakotu iis iha nia rezidénsia Maukale. Akontese hela kazu de omisídiu iha hela Maukale, mas kazu loloos ne'e akontese iha hela dia 23 lokraik. Inan mak baku oan. Vítima ne'e baku ai-farina nia kain, baku hela nian. To'o ikus família sira lori hela ba uma. La lori ba ospitál, iha de'it uma. Iha de'it uma. To'o horisehik meiudia 12 horas, vítima ne'e mate. Kotu iis hela, ne'e mak ita hetan informasaun, ninia família sira kontaktu fali xefe aldeia, i xefe aldeia kontaktu hela komunikasaun Baucau, ne'e ita orienta hela investigasaun tun ba. Baku iha nia uma sorin, iha to'os la. Ne'e forensik foti uitoan dadus ne'e mak metan no bubu iha liman parte karuk, bubu metan iha hela parte matan loos, ain parte loos, no ain parte karuk. Maibé, tanba ida-ne'e mak ita haree seidauk klaru didi'ak hela. Tanba ekipa forensik ne'ebé mak hela munisípiu ba rekolla hamutuk investigasaun foti hela, mas di'ak liu ita lori hela ba autópsia para klaru liu. Nia mós subliña, hafoin insidente ne'e akontese iha loron 25 fulan Setembru loraik, xefe aldeia Maukale kontaktu Komandu Polísia Baucau, liuhusi Polísia Investigasaun Kriminál, to'o kedas fatin akontesimentu, evakua vítima ba Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau. No iha loron 26 fulan Setembru dadeer, transporta ona matebian nia mate-isin ba Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili, hodi halo autópsia. Nia mós fundamenta prosesu autópsia ne'e atu haforsa evidénsia, tanba insidente ne'e parte polísia seidauk hatene motivu loloos. Maibé aprezenta ona ba Ministériu Públiku no inan vítima daudaun asegura ona iha edifísiu Komandu Polísia Munisípiu Baucau ho termu identidade rezidénsia, tanba inan ho kondisaun moras mentál. Husi munisípiu Baucau, Tomás Reis, STL News.